Bon siman, cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu boso ta acompañando nos un bia mas den otro edicion. E bia aki cerca na caminda pa homenahe Maybelline Arends Croes, na caminda pa entrega di Premio Nacional Criollo di Oro cu ta bay tuma lugar otro siman dia 30 di november djaranson den Cas di Cultura. Awe un programa un tiki diferente. Ami lo bisa un programa un tiki straño, e edicion aki. Uh, paso mi a haya mi eigenlijk ta papia ku e guest ku suppose ya bin awe, pidie pa nos bai schuif e programa pa un otro dia. Paso den preparacion uh, di programa di awe, pero den preparacion pa e homenahe ku nos ta bai duna na Maybelline Arends Croes otro siman, ta tin un persona ku a yega akinan na W Manor pa bisa mi ku e tin Gana di papia y conta mi di Maybelline. E tin hopi cos di conta y claro den nos afan pa pa conta mas di Maybelline pero tambe pa yuda duna e show ki yen di dimension y pa promove e show aki. Mi di ok, esaki ta zona interesante, mi no conoce pero awe mi a bis'e ok bin pa nos conversa un rato pa mi sa ta kico bo ke conta di Maybelline. Anto awe e ta den e programa den Na Cas cu Edjean y Por cierto na mi invitado danki pa a acepta di schuif e programa pa awe nos por conversa cu Chimey. Esey el a bisa mi ta su nomber apenas awor el a yega by the way pa nos a conversa anto mi di cune ok awor mi kier pa bo bay conta mi kico kico precies bo sa di Maybelline anto eigenlijk pa kico bo kier ta parti di e edicion aki pasobra mi no echt conoce. Pero mi ta interesante pa nos haci algo un tiki diferente. Chimey con ta cu bo? Bon, con bay Edjean? Bon, bon bini. Hopi danki pa na mi chens. No, danki pa abo bin kinan. Pa bin conta mi aparentemente un tiki di Maybelline. Eigenlijk mi, mi no conoce Maybelline. Pero mi, mi mayornan tabata admira Maybelline masha hopi mes. Ok. Mi nomber eigenlijk mester tabata Maybelline. Pero ora ku mi tata bai skrijf mi in, mi no sa kiko a pasa, anto nan a yama mi May. Nan no a, nan no a skibié bon. I p'esei awor tur hende ta yama mi Chimay. Bo a konta mi yen koki na ora. Bo di ku mi eigenlijk bo no sa muchu di Maybelline, pero ora bo yega bo di ku mi ku si bo ke konta mi di Maybelline. Ku Pa, bo. pa, pa mi, pa mi haña un chèns den bo programa eigenlijk. Dus bo a gaña mi eigenlijk bo por drenta den e Eigenlijk programa. si, si. Ok. Anto bo nòmber suppose ta Maybelline. Ah, pero nan ta yama bo Chimay? Chimay. Dus. E May eigenlijk, pero bo sa antes nan ta usa hopi chi, Chimay of. Ah, shi. Chiprè, keshi, asina. Ok. P'esei nan ta yama mi Chimay. Ok, ok. Oh, ok, bo a haya chance. Mi ta bai kore ku bo, so ta na mi kas bo ta. Ai, danki. Mi no ta hasi esei ku niun hende, pero bo a bisa mi ku bo bo mayornan tabata di duna bo e nòmber Maybelline. Si. Ok, pero dikon nan a konta bo koe? Dikon Maybelline? Pasobra Maybelline tabata hopi famoso den e tempu ei ku mi a nase. Ki aña bo a nase anto? Shete kuater. Ok, si. E tabata hopi famoso, nan tabata atmir'é hopi. Ok. I e ta un bunita nòmber, dus eri nan a pensa pa duna mi e nòmber. Maybelline. Si. Ok, si, na aña shete kuatro e ta tin un kantiga ku el a skibi, por ehèmpel, a bira hopi konosí, e yama Llanto di un Mama. E aña ki kantiga ta hasi 50 aña ku ta eksistí, na aña 72 el a skibié. Dus bo nòmber suposo ta Maybelline. Ok, Si. pero awor si bo no, si bo no sa muchu di Maybelline, kiko mi ta bay papia ku bo? Bo, bo djis tabata kier a bin den e programa pa. Mi, eigenlijk mi kier ta parti di e show. Bo kier ta parti di e show? Si. Kantando? Mi no sa kanta, pero mi por ta MC si. MC? Aha. Dikon MC? Bo, e ta algo ku bo por hasi? Ah, mi por hasi tur kos. Pero mi no konosé bo, nunka mi a wak bo riba un stage. Pero bo por na mi e chèns. Mi, mi tin ku, mi tin ku papia, mi tin ku papia ku e team di Go Cultura pa wak. Bo no tin niun eksperensia komo MC? No, pero mi tin un buki na kas ku Ta bisa con y y prima wak abo hacié tambe hopi biaha. Mi no ta parse mi moeilijk toch? Ok, bo tin un buki ku ta ku ta siña bo kon pa MC. Ok. Pero den bo bida bo no ta tin niun experiencia riba stage? No, riba stage no. Mi kier a canta semper si, pero mi tata no a hiba mi na Maybelline. Bo a pidié hiba bo? Si, pasobra e yu di mi bisiña. Aha. E tabata bai colegio, anto el a haña les cerca Maybelline. Ok. Anto e por canta bunita. Y, y e yu di bo bisiña ey a conta bo algo eigenlijk over di Maybelline? No. Djis cu e tabata bai na su cas y tin hopi mucha, e muchanan ta bin haña les, toca cuarta, canta. Nan ta pasa hopi leuk na Maybelline su Y, cas. y el a conta bo kico mas e sa di Maybelline? Pa ami sa un tiki di kico abo sa, pasobra. E no kier a conta mi, p'esey mi a bini akinan. Pa mi sa mas hopi, pasobra mi tin hopi gana di sa ken e ta. Ok. Wel, ja, eigenlijk nos no tin MC ainda p'e anochi ei. Bo ta laga mi No, hasi? wara, wara, mi, mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku evaluá, mi tin ku puntra e ekipo di, di Go Cultura pasobra esaki no ta kualke show, no? Esaki ta un kos di nivel hopi halto. No, ni Maybelline no ta ken ku ta. Ok, at least esei bo sa. Sí. Interesante ku bo a gaña mi pa bin den e programa djis pasobra bo kier ta, pero, pero bo a bin kinan eigenlijk pa pasobra bo kier mak mee tambe e proseso? Sí, mi ke wak kiko tur boso ta hasi pa yega na un show. Mi ta imagina ku e ta kosta hopi plaka, no? Hopi sèn. Pero Hopi sèn. bos I, ta haya i, ayudo? sí, sí, nos a haya, nos a haya sosten di varios organisashon, souiso Gobierno di Aruba, Minister di Cultura. So e ta un premio nashonal, dus e ta un premio ku Maybelline ta bai haya ku, bon por djis yega yam'é un premio nashonal, bo mester tin tòg wèl aliansa i sosten di un gobierno, pa e por tin kontinuidat tambe pa e varios hendenan ku ta hay'é. Unoca, mi no sa si bo conoce, bay ki tende di e organisacion Sí, ei. sí, ma yegi tende di Unoca, sí. Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, nos tin Departamento di Cultura cu ta cu ta duna support, Ceter NV. Esey ta e premio cu Jossy Broca tambe a haya? Exacto! Ah, Esey ta e dus premio cu. Continuidad e aña Sí. aki Maybelline ta Sí. haye. Pero aña pasa nos a nos a sorprende Jossy cune, aña aki nos nos a sorprende Maybelline cu e noticia. Osea, aña ta komunidat, pueblo general a a nominá esnan ku nan ke mira. Abo nominá hende by the way? Mi ta imaginá lo bo lo bo nominá Maybelline. Ma nominá Maybelline, sí, klaro. Ah, ok, ok. Pe einan ma wak ku e ta hopi famoso. Ok, Di bèrdat. sí, pasobra gran mayoria di hende a A a a vota p'e. nominá, sí, a Sí. nominá Maybelline. Sí. Tin tin mas hende ku a brinda sosten, Aruba Airport Authority tambe a ta dumei ku e proyekto aki. Artopia tambe ta dun mee ku e proyekto. Ke men nos ta haya, nos ta haya sosten, pero bèrdat e ta ta benta di karchi tambe ta yuda kubri e gastunan. Pero mi ta kere hendenan ta bin si. Mi tambe ta kere pasobra ta hopi bon artista tin den e show aki no. Bo skucha? No, ken tur ta bai kanta? Bon wa, wara wara wara. Bo ta wak e programa anto bo no a wak e promoshon? Mi no a wak e promoshon. No? Ok. Pasobra mi ta riba Facebook pero mi no ta wak. Ainda hopi kos. Ki bo ta wak, ki bo ta follow? E, ah, bo mi ta follow. Ok. No suficiente si? No sa, mi ta bai. Ok. Um, na mi duna bo algun, algun nomber. Ku mi por kòrda bo, mi sa si bo a tende di grupo The, The Young Voices. Un grupo di hende muhé. Tem, tem tempo un grupo di teenagers, añanan 70, 80. Ma Tabata tende mucha nomber, chiquito. sí, ma yigi tende Ok. nomber. The Young Voices, grupo Pero no, Mil. nan ta teenagers mas. Nan ta kere nan ta teenagers, sí. Ah, bon, esei ta bon, sí. Na, esei, esei ta importante, toch? Young at heart. Young at heart. Sí. Grupo Melange, no sé si bay tende. Tambe, sí. Grupo Melange. Cesar Olarte. Sí, Cesar Bon. Olarte ta considera maybe como un, e tin, ta wak como un figura di mama. Wow, sí, ma poco di ma wak un programa di dje, ta bisa cu 5 aña el a cuminsa canta. Sí, sí, y, y, y Maybelline conoce de tempo nei. Maybelline a yuda hopi den su comienzo di su carera. Bon, bon artista, verdad? Gloria Vega. Wow. Erika Gil. Rocco Franken. Rocco, Rocco ta leuk pa wak. Rachel Krijvanger. Ami mes lo canta. Wow. Ya, y tin hopi mas. Tin hopi. Pero e cos ta cu nos ta lagando hopi sorpresa pa Maybelline, no? Paso ya, nos ter, nos kier tog pa e sinti bon e anochinan. Sí. No, hopi bon artista, berdad. Awor pa na mi mas gana. Pa MC? Sí! Bo ta imagina ami ta presenta un Rocco Franken? Ta con bo lo presenta? Ami bo tin ku pens'é. Pero bo por papia si ora ku e subi of ora bo ta bai Minsa, bo ta bai presenta? awor nos ta bai wak. Si bo duna mi chèns nos ta bai wak. E ta zona interesante si, pa nos duna un hende ku ku. Ku ku kier, pero mi ta wonder kon bon bo lo ta riba stage. Ta kere, ta bai ta bon. Mi ta e bo bo nomber hopi hopi particular. Shimei. Shimei. Ok. Awo bo tin hende den bo famia ku bo sa ku loke bai wak e show aki? Mi mama tin hopi gana di bai wak e. Ok. Kon e lo reakshoná si nos duna bo e chance pa pa MC? Bo ta bo ta laga e sinta dilanti un luga bani Maybelline. Un tiki serka di Maybelline. Bani Maybelline ta bin su yunan, su kasá. Sí, mi por komprondé sí. Mi mama lo bira hopi kontento. Ok, i bo tata? Mi tata bo kana muchu bon, pero mi ta kere lo e por bai sí. Ok. Ok, nos ta... Ki, ki bo ta bisa? Nos ta, nos ta duna e chèns? Sí, pa MC? Ok. Nos ta duna bo e chèns, Mi no ta Chimei. bai faya bo, Edwin. Eh, mi ta, mi ta spera sobra awe bo bisa mi ku bo bin pa papia di Maybelline, pero bo, bo no sa muchu di dje. Pero kualkier kos bo ta fluister mi patras. Komo ke Si men mi hasi flui? un fout of... Bo no mag hasi fout. Well, bo Pero ta humano, hende, no? tur Pero hende ta hasi fout. Sí, pero ta atrobe ta un show very high quality, no? Ok. Loke mi por hasi si ta, bo por bisti un in-ear monitor. Ando mi ta papia ku bo di patras. Esei ta zona bon. Korda bo bisa un par di ko. Pero Si mi bisa algo no Aw. bon, bisa mi no bis'é mas. si bo bisa algo no bon, la bo bis'é kaba. Ya, esei Pero si. kiko bo ke men algo no bon, mane kiko? Mi no sa, un, un, un. Bo ta laga algo los gewoon asina riba stage? Well, ta un show di adulto, pero esei no ta idea si. Ok, mi no ta hasi. Mi ta bai wak un par di video kon. Awo, bo a wak video, bo a lesa buki. Imagina bo para riba stage dilanti di un sala yen yen di hende. Bo, bo ta kere bo por deal kiko ei? Sí, pasobra mi bista no ta muchu bon, no? Entonces, Oh. mi no ta wak ken ta sinta den sal. Ok. Entonces, e no ta hasi mi nervioso. Pero ni, bo bisti bril, bo bisti lens? No, e no ta yuda. No? No. Dikon? E ta algo ku mi tin na mi wowo. Oh. E ta un macular degeneration. Oh, ok. I, i bo tin esaki for di hopi tempo? For di dia mi tin 25 aña mi a kuminsá haña las di dje. Ok. Mm. Bo tabata Pero sa ku nos- tin un tiki similaridat einan ku Maybelline? Sí, mi a tende. Sí. E tambe tin e issue aki. Ok. I mi Dus, ta ah, admir'é pasobra e no ta give up. Anto e ta na mi tambe e cosa. Awo, ok. Pero bo ta menciona mi cu bo kier dum'é como, um, como MC. Tin hendenan local cu bo, bo ta admira cu ta hacié, cu a pone cu bo kier haci e tipo di trabou aki? Um, MC? Aha. No, no echt. Tur mi, mi ta haña ta hacié bon. Ok. Ma mi ta gusta un Ivo Janes. Ok. Abo mes tambe. Ok. Interesting. Y di hende muher, bay yo wak e hende muher na local así, bo ta kere bo por hacer Sí, mes un cos? Jacqueline Sottel ta bon. Ok. Aha. Ok. Mi tin un tiki, um, un tiki nervio sí pa atrobe, duna be chance, pero tin bia ta bon pa nos duna hendenan uh, ku kier hasi esaki un chance. Mi no ta bay faya bo. Ok. Mi ta bay hasi e bon. Kiko ta un, un ko ku bo ègt ke sa di Maybelline? Ku ami por konta bo kisas awor aki. Sa mi sa hopi di dje. Um, mi kier sa tur kos eigenlijk. Kiko No, mi por bai konta bo tur e kos kos, awor. kos mas, mas ku a val bo op di Maybelline ku ta hasi un persona asina. Ku e ta un persona ku hopi, hopi, hopi energia. Hopi di nos ta wonder ta kon di unda ta saka tur e energia aki. Su kas ta habri pa tur hende, semper. Ta un hende ku tin hopi amor pa duna. Apesar di yen di desafio ku el a pasa den, manera nos tur ta pasa den desafio, e manera ku e ta deal ku nan ta admirabel mi ta haya. E ta un persona ku mi ta kere lo enjoy ora e konosé bo i kombersá ku bo. Mi ta spera ku Looking bo forward pa mi konosé. ta spera bo bo lo por pone hari un tiki anochinan. Bo por konta chasko by the way? Sí, mi por. Ku mi pone bo on the spot awo pa konta chasko, bo lo por? Por ta. Serio? Bo por konta un chasko awo aki? Maybelline ta masha chaskero, no? Sí. E ta un hende ku ta konta joke masha hopi mes. Esei, esnan ku por ta no konosé muchu bon, no ta, no sa esei, pero e ta saka su chaskonan i. No, tin ora e ta sali di biaha sí. Kiko mas mi por konta bo? El a nase 27 di maart aña 45. E ta wordo stima dor di hopi hende. Hopi hende ta consider'é como un figura di mama. Ami ta un di nan, mi ta consider'é manera un di dos mama. Ora cu bo pega na dje, no ta djis trata bo como djis alumno, pero bo ta bira parti di su famia. Tin un Esei kashi Cesar a di bisa ta manera un mama Sí. pe. Tin un kashi di chips na su Sí. kas ku ta hopi importante pa hopi hende ku ta bai kanta òf ku ta kanta den su koronan. Tin kiko mas mi por konta bo? Hopi kansion Tur hende tambe mag sa koe chips ei den? Den esa? Wèl, bo mester ta bo mester ta un tiki di Di konfiansa. kas. Pa bo, pa bo, pa bo por yega na e kashi di chipsinan. Kiko mami por konta bo? El a skibi hopi kantika, el a adaptá hopi kantika na papiamento, no? Dus kansionnan popular el a adaptá nan na papiamento. Kiko mas el a hasi? E ta, e tabata den e promé Komishon di aña 1976 ku a disidí òf advise riba nos himno nashonal. E promé biaha ku nos himno a resoná komo himno ta e ku su grupo Tutti Frutti a present'é. El a wòrdu kondekorá pa su tur su trabounan na komunidat. Awor Wow, aki ta ta den hopi kos. gruponan di zestig plussers ta kana kanta rònt Aruba, dia di mama, dia di tata. Tur aña ta bai hospital, kasnan di kuido ku su gruponan pa kanta. I gewoon el a impaktá bida di asina hopi hende. El a kuminsá duna lès di muzik eigenlijk na aña 68. Dus e tin ongeveer 54 aña hasiendo loke e ta hasiendo. El a bai ku penshun na 2008, pero e tabata jufrou na Colegio Arubano, e tabata jufrou na apa, ipa. Instituto Pedagógico IPA. Arubano. Dus bo por djis imaginá bo kuantu hende el a impaktá den su bida. Wow. Esei, ta un tiki ku mi por konta bo. I, i mi ta kere nos ta expect tur e alumnonan ei di dje bin wak e show. Eh, sea bin wak of ta parti di dje. Parti di dje. Sí, Te men sí. sala ta bai ta yen. Hopi mucha Nos, na duna nos les. ta, nos ta spera dilanti i patras yen, yen, yen di hende pasobra ta hopi hende eigenlijk el a impaktá den su bida. Wow, anto ki dia e show ta? Dia 30 di november djaranson. Ah, otro siman. Awor ken de tur bo ta kere ku lo bai bin e anochi aki? Ah, mi ta imagina su alumnonan. Toch? Aha. Ami lo, si ami lo tabata su al, ami no tabata su alumno mes mi kier wak e. Aha, mi ta hayando algun pregunta aki ku, algun message ku pregunta ku mi tin ku hasi bo. Aha. Tin algun hende hopi interesá pa wak bo, by the way, Chimei. Pa wak bo riba stage. Un ta puntra mi ta ken, ken e señora aki ta? Chimei? Haha, pero... Ok. Nan ta masha curioso, by the way. Sí. Bin wak e show anto boso ta wak mi. Kon bo ta imaginá bo lo bai hasi koki? Kiko ta bo ta kier ta bai hasi bo asina diferente? Mi no sa, mi mi ami tin hopi energia, ami no ta kana ku un papel tampoko lesa. Ok. Pasobra mi no por lesa bon di leu. Anto e ora mi tin ku improvisá. Tur kos ta bai sali di kurason. Loke mi ta sinti na e momento ei pa Maybelline, e ta bai sali. Ok. Interesting. Awor, mi ke hasi bo un pregunta di di bo vestuario. Bo tin un idea kaba? So, bo a bin gericht pa hasi e pregunta pa Dumey. Komo MC, bo sa ke ta un show di gala? Ah, ke mi no por bisti Na drecha Na airco drecha nan, airco. si. Ma bai un show ultimo idea nan no. Kite, ah, kua show bo bai? Ma bai wak e show di Amiganan pa Semper. Ah, bo ta tei? A hopi bon show. Si? Bo Pero gusta? tabata hopi calor, Si, hopi, si. mi sa. Hopi hende a bisa nos ta hopi calor. Nos me riba stage tabata soda masha hopi me. Si. Pero no, nan, nan a, a hasi mantencion of nan a hasi algo cu e temperatura ta bon Ah, eden. Dus hopi pa hendenan bon. cu ta bai na gala bisti, lo no bai sinti incomodo. Hopi bon, si. Na, nan no tin mester di glacial, berdad, pa, pa. Pa wanta nan fresco Ok. ei den. Claro, mi ke menta nos teatro, nos mester zorg pa e airco ta bon. Sí. Bo tin un idea caba ki bo ta bay bisti? Como ta best bo cabey? Como ta best bo make-up? No, pero mi, mi ta bay busca online. Ok. Bo a pensa un prijs tambe pa cobra pa e koki? Ah, bo ta bay paga mi? Ta un trabou bo ta bay haci, no? Mi hoita! E ta bay paga mi. Y ken normal ta haci bo make-up cu bo cabey? Bo tin un lugar normal pa bay pa haci Si, esey? my favorite beauty destination na Hooiberg. Ok, esey ta bo lugar pa bay. Si. Ok, Y y, den y nan ta haci tur cos. y bo paña normal bo tin un lugar of algun cu ta bay bo ta bay busca? Mi ta bay wak unda mi ta haya loke mi tin den mente. Ok, ki bo tin den mente? Bo tin algo caba den mente? Mi ke algo full shiny. Ok. Pa mi bali un wak mi riba stage. Ok. Mi ta echt wonder con Maybelline ta bay reacciona ora e mira cu e ta bay puntra su me bon ta ken esaki Ken ta. esaki ta? Dus bo tin cu bay echt haci bo trabou hopi bon. Mi ta bay bisele cu mi mi eigenlijk mi mester yama Maybelline. Su tocayo, aunke e ta Chimay, e ta May. Pero e mester ta Maybelline. Maybelline. Mi ta echt wonder ta ki fout nan a haci of ta si bo tata a haci of ta Senso a haci e tempo ey. Mi no sa. Ok. Alright, shownan, Chimay a bin bisa mi na principio cu e kier conta mi di Maybelline. Dje a resulta cu e no sa nada di Maybelline, e sa un tiki di Maybelline. El a bin pidi mi e oportunidad pa conta, awor el pidi mi oportunidad pa ta MC den e show. Nos a permitié pa ta MC den e show aki. Anto, ya, nos, nos, nos ta ansioso, benieuwd pa mira ta kiko e ta bai hasi. E ta zona nos basta creativo pa tin un, un persona asina pa, pa bai dirigi e anochi aki. Un hende muhé ku ta basta tocayo di Maybelline, May y Maybelline, tin un similaridad di bista. Dus einan tin manera un tiki similaridad entre nan dos. Pero durante e proceso nos ta bay permiti bo mak mee e editing di e videonan, e grabacionnan, pa bo tin un idea ki bo ta bay papia e anochinan. Sí, hopi bon. Y importante, manera mi a bisa bo, no e ta un gala event. Sí. Hendenan ta cumpra nan ticket, nan por No cumpr'e na jeans, Cas di no Cultura. t-shirt. Nan por cumpr'e cerca nos, pero Kisas pa otro shownan nan tin kustumber di bai ku jeans, ku ku cats, ku shirt. No e show aki. No, Ta echt e ta gala. gala, si. Yes. Ki mas bo ke No, bisa mi mi? tin ku bai, pasobra mi tin ku bai kuminsá drecha. Ok. Drecha pa kiko? Pa e show, no? E show no ta awe. E show ta dia Ah, ta 30. otro siman. Ay, mi ta hopi excited p'esei. No, e show ta dia 30, Chimey. Charanson dia 30. Ok. E show ta cuminsa ocho or by the way, pero mi mi ta expect cu bo ta hopi mas trempan, sobra Sí. shet or caba tin algun video cu nos ta bay proyecta riba big screen. Despues nan cu lo tey, nos ta warda boso di trempan caba portanan ta habri cu boso por disfruta di videonan cu nos a traha. Mi ta expect cu bo lo tey nan kico seis or? Sí, ta Por tey? bon. Mi Sí. por bin cuatro or mes. Ok, si bo ke, si bo ke bin sinta y den warda cu foi cuator, ok. Eh, ta bay dura si, e show ta bay dura, pero ta bay ta nice. Dus bo ta bay enjoy. Ok. Danki, Elgin. Bo ta permiti mi guia bo un tiki tambe, no? Si, si, Ok. claro. Alright, deal. Deal. Danki pa bishita nos, Chimey. Danki, danki pa e oportunidad. M'a haya masha peculiar e e e conversacion akinan. Nos no ta haci programa largo awe, pasobra m'a echt kere cu bo ta bin conta mi di bo experiencia cu Maybelline, pero m'a ripara cu bo no tin. No. Pero por ta despues di e show si bo lo tin hopi mas di conta. Mi ta hopi sigur di esey. Anto shownan e ora nos a nos a introduci boso awe na e MC, e animador di e anochi aki, Chimey, mi puntra su fam. No importa e fam? Djis Chimey, ta bon. Djis Chimey, ok. Sí. Chimey ta bai ta parti di di e show di dia 30 di november. E ta bai ta esun ku ta bai animá e show aki. Nos ta bai duna boso algun update riba social media, e proseso kon e ta mak mei i siña mas di esaki. Dus Aruba, hopefully nos ta ser konosí ku un MC nobo ku ta bai nase dia 30 di november komo MC animadó den Homenahe na Maybelline Arends Cruz, entrega di Premio Nacional Crioyo di Oro. Manera mi a bis'é, ta un show di gala, dus e tin cu percura pa e bin bisti na gala. Y nos ta bay gui'e un tiki pa e por haci un tremendo trabou dia 30 di november proximo y ken sa nos por sigui contrat'e, so nos a bisa nos ta pag'e pa e trabou, nos a sigui contrat'e pa algun di Go Cultura su shownan. Ey Chimey, kisas nos por te hasta crea un talk show cu bo. Bon. Ah, nos tin cu papia djesey, depende con bon bo haci bo trabou. Awel. Bon, mi ta, mi ta gradici bo eigenlijk pa a bishita nos. Mi ta desea bo exito den preparacion. Y mi ta echt ansioso y mi ta look forward pa wak Mi kico bo ta tambe. bay haci dia 30 di Mi november. tambe ta hopi excited. Succes. Danki. Danki pa e bishita. No worry cu bo a gaña nos, pero it's okay. Sorry. Ah, esei tabata un conversacion cortico. Nos a kere cu nos ta bay conversa hopi manera mi a bisa, pero no. Awe nos ta un conversacion cortico. E ta duidelijk cu e tabata un edicion masha peculiar mes. Nos a ser conoci cu Chimey, cu a bin bishita nos aki na W Manor. Ah, basicamente pa bisa nos cu e kier ta parti di e homenahe na Maybelline. Nos ta duna e oportunidad, anto pa tur esnan cu ta bay, mi ta kere boso tambe tin di look forward pa Chimey riba escenario den e homenahe na Maybelline Arends Cruz, Premio Nacional Crioyo di Oro. Nos ta gradici bo deseando bo un bia mas un bon siman y nos ta topa djaranson awo den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Danki Chimey. Tur cos bon, pasa bon nochi. Bye. Premio Nacional Crioyo di Oro ta culmina den un homenahe musical dedica na Maybelline Arends Cruz. Maybelline ta ricibi su merecido reconocemento riba djaranson 30 di november pa ocho or di anochi durante un homenahe musical di gala den Cas di Cultura, compaña pa entre otro Grupo Melange, Cesar Olarte, Gloria Vega, Erika Gil, Rachel Kraaijvanger, Edjean Semeleer y hopi sorpresa mas. Maybelline Arends Cruz, un baluarte, un personahe, un artista, un di e embahadornan cultural di mas importante di Aruba. Karchinan ta na balor di 50 florin y obtenibel na Cas di Cultura of por WhatsApp pa reservacion y delivery na 569 5442. E ta un homenahe, e ta un reconocemento, e ta un celebracion dedica na personanan cu a dedica nan bida largo na desaroyo cultural di Aruba. Produci y presenta pa Fundacion Go Cultura, cu sosten di Gobierno di Aruba, Departamento di Cultura, UNOCA, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, Setar NV, Clickprint, Aruba Airport Authority, ERtopia.